Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada segenap jemaah solat Jumaat Masjid Al-Falah yang kami muliakan, sebelum rangkaian pelaksanaan solat Jumaat dimulai, kami mohon bantuan barokah Fatihah yang dikhususkan kepada segenap para muassis Masjid Al-Falah. Yang pertama, almarhum al-maghfurlah Hadratus Syekh Kiai Haji Abdullah Sakhal, Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, Kiai Haji Syamsul Huda Maksum, Kiai Haji Jailani Khudari, Bapak Siddiq, Bapak Faqih, Bapak Marsub, Bapak Abdul Aziz, Bapak Abdul Hamid, Bapak Haji Tarkan, Bapak Muamma, Bapak Tayyan, Bapak Haji Mahmud, Bapak Poniman, Bapak Marholan, Bapak Haji Bahruddin, Bapak Kadi, Bapak Ustadz Rusdi, Bapak Giman, Bapak Munaji, Bapak Samhuri, Bapak Muhammad Hanif, Bapak Asnan, Bapak Haji Muhammad Umar, Bapak Nasir, Bapak Haji Hamzah, Bapak Asnawi, Bapak Haji Syafi'i, Bapak Haji Salim, Bapak Ridwan, Bapak Daim, Bapak Haji Asmuni, Bapak Agil Afandi, Bapak Abdul Rashid, Bapak Saleh, Bapak Haji Amin, Bapak Haji Nur, Bapak Haji Nur Hadi, Bapak Haji Fauzan, Bapak Muhammad Rifai, Bapak Haji Ridwan, almarhum Bapak Haji Hari, dan almarhum Bapak Haji Abdul Syukur. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وقرابته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء المرسلين الأولياء الشهداء الصالحين الصحابة الكرام التابعين والعلماء العاملين المصنفين المخلصين ولجميع الملائكة المقربين، وخصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمن مؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، خصوصا آباءنا وأمهاتنا جدنا وجدتنا مشايخنا مشايخنا ولمن اجتمعنا هنا بسببهم ولأجلهم، وغفر الله ذنوبهم وخطاياهم ونور قبورهم بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selanjutnya laporan keuangan Masjid Al-Falah hasil pendapatan celengan pada Jumat yang lalu. Alhamdulillah terkumpul uang sebesar Rp4.300.000. Selanjutnya yang bertindak sebagai imam atau khatib pada Jumat kali ini yaitu Al-Ustadz Fathul Bari SAG dan sebagai Bilal saudara Imam Bukhari. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، فمن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعة رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الملك الديان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه وتابعيه على مر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الجسمية والجهة والزمان والمكان. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، يا عباد الرحمن، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان، القائل في كتابه القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sadaqallahul azim. Hadirin jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Melalui mimbar yang mulia ini, pada kesempatan kali ini kami berpesan kepada diri saya sendiri dan khususnya pada panjenengan sekalian hadirin jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
untuk senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya hanya dengan bekal ketakwaanlah kita sekalian bisa menjadi sosok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan selamat kelak fi yaumiz ziham, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dikatakan di sana bahwasannya kelak ketika hari kiamat telah berdiri, tidak akan ada seorang pun yang selamat daripada pekewuh-pekewuh yang akan terjadi pada kesempatan itu di hari kiamat, kecuali illa man atallaha biqalbin salim, orang-orang yang datang menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang selamat. Para ulama mengatakan siapa yang dimaksud orang yang mempunyai hati selamat menghadap Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang-orang yang dalam kesehariannya penuh dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, memiliki banyak bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, marilah senantiasa kita sekalian meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang disebutkan dengan takwa, Al-Imam As-Sayyid Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan bahwasannya iman dan takwa itu tau'amatani, adalah dua saudara kembar yang keduanya tidak mungkin bisa dipisahkan. Yang disebut dengan takwa adalah atau keimanan adalah yaitu imtithalul awamir wajtinabun nawahi, berusaha sekuat mungkin untuk senantiasa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, seringkali kita menyaksikan banyak orang-orang di luar sana tidak melaksanakan sholat Jumat, bahkan sholat 5 waktunya pun juga ditinggalkan demi mengejar dunia, keinginan yang belum tentu itu akan membawa dia selamat kelak pada hari kiamat. Oleh karenanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu kesempatan pernah mengatakan, ketika seseorang mencari rizki yang halal di jalan Allah, man talabad dunya halalan isti'fafan 'anil mas'alah wa sa'yan 'ala ahli wa ta'attufan 'ala jarih, jaa'a yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Yang artinya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang sibuk dalam kesehariannya bekerja mencari rizki Allah dengan cara yang halal dengan 3 tujuan. Yang pertama, isti'fafan 'anil mas'alah, agar supaya dirinya terselamatkan daripada meminta-minta iba kepada orang lain, agar supaya dirinya tidak makan dari makanan yang haram. Lalu yang kedua, wasa'yan 'ala ahli, dengan tujuan untuk memenuhi kebutuhan keluarga, anak dan istrinya, agar supaya anak dan istrinya bisa makan, anak istrinya bisa mendapatkan kehidupan yang layak, tidak sampai meminta-minta kepada orang lain, tidak sampai memakan makanan yang haram. Lalu tujuan yang ketiga, wa ta'attufan 'ala jarih, tujuan yang ketiga kata baginda Rasulullah, ta'attufan 'ala jarih, dengan niat untuk membantu sanak keluarga, kerabat, tetangga yang kurang mampu. Maka jaminan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaa'a yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Orang itu kelak, manakala orang itu bekerja dengan 3 tujuan tadi, akan tetapi kewajiban-kewajiban 5 waktunya tidak ditinggalkan, apa yang diperintahkan oleh Allah dia kerjakan, sholat Jumat dia kerjakan, sholat 5 waktunya dia kerjakan, maka kata baginda Rasulullah, wa wajhuhu kal qamari lailatal badri, dia akan menghadap Allah Subhanahu wa taala kelak di hari kiamat dengan wajah yang berseri-seri, dipenuhi dengan cahaya bagaikan bulan pada malam purnama.
Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah. Lalu kelanjutan hadis ini kata baginda Rasulullah, "Wa man talabat dunya halalan mukathirah jaa yaumal qiyamati wa huwa alaihi ghadban." Tetapi barang siapa yang bekerja walaupun pekerjaannya halal, pekerjaan yang oleh Allah Subhanahu wa taala diridhoi, akan tetapi tujuannya adalah mukathirah, hanya tujuan untuk ditumpuk-tumpuk saja, hanya tujuan disimpan-simpan saja, bukan untuk membantu orang lain yang kurang mampu, maka kelak jaa yaumal qiyamati wa huwa alaihi ghadban. Maka orang itu kelak akan datang pada hari kiamat menghadap Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah Subhanahu wa taala akan murka kepada orang yang semacam ini. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, oleh karenanya marilah kita untuk menjaga ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa menjaga kewajiban-kewajiban yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Jangan pernah kita meninggalkan kewajiban, utamanya salat 5 waktu kita, salat Jumat kita, sebagaimana yang kita kerjakan pada kesempatan hari ini. Bahkan dikatakan dalam satu hadis dalam kitab Al-Hilyah yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau pernah meriwayatkan hadis yang didapati oleh beliau secara langsung dari baginda Rasulullah, "Idza salimatil jum'ah salimatil ayyam kulluha." Barang siapa ketika hari Jumat, Jumatnya tercatat adalah amal-amal kebaikan, Jumatnya tidak dia gunakan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jaminannya adalah salimatil ayyam kulluha. Maka hari-hari setelah hari Jumat berikutnya akan menjadi hari-hari yang terpenuhi dengan momen-momen kebahagiaan, momen-momen kebaikan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam satu kesempatan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang dikutip oleh Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya Al-Lum'ah fi Khasaisil Jum'ah, beliau pernah menyampaikan yang artinya bahwasannya yaumul jum'ati tudha'af al-hasanatu fihi wa tudha'af as-sayyi'atu fihi, bahwasannya ketika seseorang melakukan kebaikan pada hari Jumat, maka kebaikan itu akan berlipat ganda melebihi daripada kebaikan-kebaikan yang dia lakukan di hari-hari selain Jumat. Akan tetapi manakala hari Jumat itu dia isi dengan hal-hal kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kejelekan itu, hal-hal yang tidak baik itu, keburukan itu juga akan Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan melebihi daripada perbuatan tidak baik di hari-hari selain Jumat. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, marilah kita sekalian senantiasa meningkatkan kualitas keimanan kita kepada Allah dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar supaya apa? Kehidupan yang akan kita raih itu adalah nanti untuk penilaian akhirnya adalah ketika kita dijemput oleh malaikat Azrail untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu salat kita, agar supaya kelak ketika malaikat Azrail menjemput kita, beliau menjemputnya dengan dalam keadaan kita tersenyum disambut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, dalam satu kesempatan para ulama pernah menyampaikan dalam kitab Nasaihul Ibad, ba'dul ulama pernah mengatakan bahwasannya anna minal asbabil lati yukhsha'ana sahibiha min su'il khatimah, bahwasannya ada 4 hal yang sangat dikhawatirkan ketika seseorang tidak bisa terselamatkan dari 4 hal ini. Dikhawatirkan sangat orang itu akan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah. Yang pertama, at-tahawunu bis shalah, dia itu meremehkan salat. Bukan berarti orang itu tidak salat, akan tetapi orang itu meremehkan salat. Ketika azan berkumandang, Allahu Akbar, muadzin mengumandangkan azannya di masjid-masjid dan musalla-musalla, dia tetap tidur, dia tetap santai-santai, dia tetap leha-leha. Manakala ketika waktu salat telah sempit, akan masuk pada waktu salat berikutnya, dia segera bergegas untuk melaksanakan salat. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Itulah penyebab
yang pertama, orang yang sangat dikhawatirkan akan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah, meremehkan waktu salat, tidak sesegera mungkin untuk melaksanakan salat. Yang kedua, wasyurbul khamr. Yang kedua adalah orang yang senantiasa minum minuman keras. Orang yang semacam ini sangat dikhawatirkan dia kelak pada akhir hayatnya akan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Selanjutnya hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, yang ketiga adalah wa uququl walidain, anak yang selalu menyakiti hati kedua orang tuanya, anak yang tidak taat kepada orang tuanya, anak yang tidak birrul walidain kepada orang tuanya. Tidak seperti Uwais Al-Qarni, di mana dikatakan Uwais Al-Qarni ketika sang ibundanya meminta untuk melaksanakan melaksanakan ibadah haji, Uwais Al-Qarni diminta oleh ibunya untuk mengantarkannya ke Mekah, padahal jaraknya dari Yaman ke Mekah kurang lebih 1200 km. Apa yang dilakukan oleh Uwais Al-Qarni yang kesehariannya hanya menggembala domba, dia tidak memiliki uang untuk menyewa kendaraan mengantarkan ibunya. Yang dilakukan Uwais Al-Qarni adalah yang pertama, beliau membeli anak lembu yang beratnya dikatakan oleh para ulama sampai 100 kg. Demi apa? Untuk dijadikan bahan latihan agar supaya Uwais Al-Qarni nantinya mampu untuk menggendong ibunya dari Yaman menuju Makkah untuk melaksanakan ibadah haji. Selanjutnya Uwais Al-Qarni menggendong ibunya dari tanah Yaman menuju tanah Mekah, yang sampai oleh orang-orang yang menjumpainya dikatakan bahwa Uwais adalah orang gila. Kenapa demikian? Karena yang dilakukan sudah tidak masuk akal, menggendong ibunya dari tanah Yaman menuju tanah Mekah. Akhirnya apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada Sayyidina Umar bin Khattab dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wahai Umar, wahai Ali, temuilah Uwais Al-Qarni yang ada di Yaman. Ketika engkau nanti sampai bertemu dengannya, maka mintalah dua hal. Yang pertama, mintalah doa darinya. Yang kedua, mintalah istighfarnya agar supaya kalian dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat istighfarnya Uwais Al-Qarni. Kata baginda Rasulullah, sesungguhnya Uwais Al-Qarni itu adalah orang langit, bukan penduduk bumi. Apa yang menyebabkan Uwais Al-Qarni dikatakan oleh baginda Rasulullah dia adalah orang langit bukan orang bumi? Yaitu dia adalah anak yang selalu berbakti kepada ibunya, kepada orang tuanya. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, yang terakhir yang bisa menyebabkan orang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah yaitu wa adzal muslimin, orang yang senantiasa menyakiti sesama muslimnya, tetangganya disakiti, bahkan walaupun hanya dengan ghibah, merasani, menceritakan hal-hal tidak baiknya. Maka apabila 4 hal ini tetap kita lakukan, naudzubillah tsumma naudzubillah, semoga terselamatkan, orang itu akan menjadi orang yang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, oleh karenanya marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bisa bermanfaat kepada saya pribadi dan kepada para hadirin sekalian. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على سيدنا المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد
فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم فقال الله تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ودعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلي فرض الجمعة ركعتين إماما لله تعالى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فاتحة على الدنيا ولكل صالح على كل من وعلى سلام وسلم لله نتانا وللشفاعة لرسوله صلى الله عليه وسلم إلى حضرتنا بالمصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وذريته ولصحتنا وسلامتنا وعافيتنا وقضاء حوائجنا دنيانا وأخرانا وبركة علومنا ونفع علومنا وتحصيل مقاصدنا من مقاصد الدنيا والآخرة وطول عمرنا وسهولة جميع أمورنا من أمور الدنيا والآخرة وراحة بالنا وأبنا وأمنا وجميع مشايخنا وشيوخ مشايخنا معلمنا وأساتذتنا وأساتذتنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر بسم الله
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أفضل ذكري لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد في نعمه في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بأنك على درجات تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الأغنياء المتقين المكرمين في الدنيا والدنيا والآخرة من المقربين إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ارزقنا العافية والسلامة والسعادة والشهادة والاستقامة والصحة والقوة والمعافاة الدائمة في الدنيا والدنيا والآخرة حسن الخاتمة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا واستجب دعاءنا بسر أسرار الفاتحة اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد
يا رب صل عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله